Pensé que el amor era un refugio eterno. Un nido donde Rubén y yo podíamos escondernos de las miradas torcidas de Córdoba. Hasta que esa noche, con las manos temblorosas, revisé la bolsa de un ladrón y encontré la foto que nos unía, nosotros dos, besándonos bajo el puente romano, con la fecha de nuestra última promesa grabada en el reverso. Aquella imagen no solo robó mi aliento, sino que destapó el abismo de mentiras que mi familia había cavado a mi alrededor, obligándome a elegir entre el hombre que amaba y el legado que me asfixiaba. Me quedé paralizado, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa en las venas. Mientras el ladrón, un chico flaco con ojos de rata, me suplicaba piedad en el callejón oscuro. ¿De dónde sacaste esto?, le grité, agitando la foto como si fuera una sentencia de muerte. Él balbuceó algo sobre un mercadillo en las afueras. Pero yo sabía la verdad, esa foto era el último hilo que me ataba a Rubén. Desaparecido hace 6 meses. Y ahora estaba en manos de un desconocido porque alguien en mi propia sangre la había vendido como basura. El shock me golpeó como un mazazo en la nuca, mi hermano mayor, Ricardo. El heredero perfecto de la fortuna familiar. El que siempre me había mirado con esa sonrisa condescendiente. Era el único que conocía la existencia de esa foto. ¿Y si él la había filtrado? ¿Qué más había traicionado? En ese instante, juré que desenterraría cada secreto. Aunque eso significara quemar los puentes que me quedaban en esta ciudad de piedra y ortodoxia. Me llamo Javier. Aunque en los círculos de Córdoba me conocen como el hijo menor de los Mendoza, dueños de viñedos que se extienden como venas verdes por las colinas de la sierra. Tengo 32 años. Una barba incipiente que nunca logro domar del todo y ojos castaños que, según Rubén, guardan el secreto de un río subterráneo, calmados en la superficie, pero furiosos debajo. Rubén era mi todo, un artista callejero con manos que olían a óleo y a jazmín. 20 años mayor que yo. Con una risa que resonaba como el eco en la mezquita. Nos conocimos en una feria de mayo, cuando él pintaba un mural improvisado en la plaza de las Tendillas. Y yo, huyendo de una cena familiar asfixiante, me detuve a mirarlo. Pintas como si el mundo se acabara mañana, le dije. Él sonrió, manchado de azul hasta los codos, y respondió, porque para los que amamos en las sombras, cada trazo es un grito. Nuestra relación era un baile precario en los márgenes de Córdoba, besos robados en los patios floridos de la Judería. Noches en su diminuto piso en el barrio San Basilio, donde el Guadalquivir murmuraba bendiciones bajo la ventana. Pero mi familia. Dios. Mi familia era un yugo de oro macizo. Mi padre, muerto hace una década, había construido un imperio vinícola sobre la base de tradiciones inquebrantables, hombres que se casan con mujeres, herederos que perpetúan el linaje, y secretos que se entierran más profundo que las raíces de los olivos. Ricardo, mi hermano, era el guardián de esa fortaleza, alto, impecable en sus trajes a medida, con una esposa devota y 2 hijos que lo idolatraban. Él me toleraba. O eso creía yo. Como a un capricho excéntrico del menor, el que exploraba el mundo antes de sentar cabeza. Rubén y yo sabíamos que no duraría. Él, con su pasado de amores rotos en Madrid y Barcelona, me advertía, el amor gay en Andalucía es como un vino añejo, exquisito, pero siempre con un regusto amargo de rechazo. Yo lo ignoraba, aferrándome a la ilusión de que mi fortuna podría comprar la aceptación. Pagaba sus deudas, financiaba sus exposiciones fallidas. Y en cambio,
Él me daba la libertad de ser yo, no el heredero, sino Javier. El hombre que lloraba en sus brazos después de una bronca familiar. Nuestra falta era simple y brutal, yo anhelaba visibilidad. Él pedía discreción. No luches contra molinos. Amor. Me decía. Citando a Cervantes con esa ironía andaluza que me desarmaba. Pero yo luchaba. En silencio. Porque cada mirada furtiva en la calle. Cada susurro en las bodegas. Me recordaba que nuestro amor era un delito no escrito en el Código Penal, pero grabado en el alma colectiva de Córdoba. La Vica CH empezó a filtrarse como vino agrio en una barrica rota, pequeñas humillaciones que se acumulaban como polvo en los patios. Ricardo. Siempre el mediador. Me presionaba para asentarme. Javier. La empresa necesita estabilidad. Encuentra una mujer decente. Como hizo tu primo en Sevilla. Sus palabras eran suaves, pero cortaban como cuchillos serrados. Yo asentía, tragándome la bilis. Y corría a los brazos de Rubén, donde él me curaba con besos que sabían a tabaco y a rebeldía. Pero Rubén también cargaba su cruz, rechazado por su propia familia gitana en las afueras, donde el honor se medía en alianzas heterosexuales. Él pintaba su dolor en lienzos que vendía por migajas. Somos parias con suerte, me decía, mientras yo le pasaba billetes arrugados de mi bolsillo. Las tensiones crecían en capas invisibles. En las cenas familiares en nuestra finca de Montilla. Yo era el bufón, el que contaba anécdotas de viajes. El que reía más fuerte para tapar el vacío. Mi madre. Con su rosario eterno y su devoción a la Virgen de la Fuensanta. Me lanzaba miradas de lástima. Como si mi soltería fuera una enfermedad curable. Hijo. El Señor te ha bendecido con tanto. No lo desperdicies en frivolidades. Frivolidades. Esa palabra me quemaba la lengua. Una noche. Después de una de esas veladas. Rubén y yo discutimos en su piso. No puedo seguir fingiendo. Rubén. Quiero gritar que te amo desde el campanario de la mezquita. Él se rió. Amargo, grita. Javier. Y verás cómo Córdoba te crucifica. Yo ya lo viví, mi hermano me echó de casa por un beso robado en una boda. Me callé. Avergonzado. Y esa noche dormimos espalda con espalda. El silencio más pesado que cualquier tormenta del Guadalquivir. La de Nenén se volvió rutina, yo. Ahogando mi rabia en botellas de Pedro Ximénez. Él. Desapareciendo en maratones de pintura hasta el amanecer. Las heridas se infectaban en silencio. Una vez. En un bar de la Axerquía. Un grupo de borrachos nos vio tomados de la mano bajo la mesa. Maricones de mierda. Gritó uno. Lanzando una cerveza. Rubén se levantó. Sereno como un torero. Y les dijo, el amor no se mide en insultos. Cabrones. Salimos ilesos. Pero yo temblaba horas después. Imaginando a mi familia enterándose. Rubén lo notó y me abrazó, soportamos. Amor. Por nosotros. Soportar. Esa era nuestra oración diaria. Un mantra que nos unía y nos rompía a partes iguales. Pero el verdadero veneno era Ricardo. Él sabía de Rubén. Por un descuido mío, una foto en mi móvil que vio durante una visita a la oficina. Hermano. Eso no es vida para ti. Me dijo entonces. Con voz de confesor.
La familia primero. Piensa en el escándalo. No lo denunció. O eso creí. Pero empezó a sabotear en lo sutil, retrasando transferencias de dinero que yo enviaba a Rubén. Murmurando a mi madre sobre mis amigos extraños. Yo lo ignoraba. Atribuyéndolo a su rigidez de empresario. Pero cada acto era una astilla bajo la piel. Acumulando pus hasta que la llaga supurara. En esas semanas, Rubén se volvió distante. Como si oliera la traición en el aire. Siento que nos vigilan. Me confesó una noche. Mientras fumábamos en el balcón overlooking el río. Yo lo negué. Pero el miedo se instaló en mi pecho como una niebla matutina. Seguíamos amándonos con fiereza noches de sexo que eran batallas ganadas. Donde su cuerpo era mi mapa de escape. Pero el silencio entre nosotros crecía. Un abismo que ninguno nombraba. Yo sacrificaba pedazos de mí, mentiras a mi madre. Horas extras en la bodega para probar mi compromiso. Todo por mantener el frágil equilibrio. Rubén. Por su parte. Rechazó una oferta de galería en Granada porque no te dejaré solo aquí. HY sin. IMLNG. Tolerancia. Palabras que nos definían. Pero que me dejaban con un vacío que ni el vino podía llenar. Y entonces. La noche que lo cambió todo, volvía de una catá en rute. El coche zigzagueando por carreteras oscuras. Cuando un tipo en moto me cortó el paso en un cruce solitario. Pensé en un robo rutinario, Córdoba no es inmune a la desesperación. Pero él era torpe. Un chaval de no más de 20. Con acento del extrarradio. Me apuntó con un cuchillo oxidado, la cartera y el reloj. Rápido. Le di lo que pedía. Pero en el forcejeo. Su mochila se abrió y algo cayó, una foto Polaroid. Descolorida por el tiempo. De Rubén y yo riendo en la feria de los caballos. Con una nota en el reverso, vende esto. Es valioso para los Mendoza. El mundo se detuvo. El ladrón huyó. Pero yo recogí la foto. Las manos heladas a pesar del calor de agosto. ¿Valioso para los Mendoza? Solo Ricardo podía haberlo dicho. Corrí tras el chico. Lo alcancé en un callejón detrás de la estación de tren. Donde jadeaba contra una pared grafiteada con frases de amor prohibido. Dame la bolsa. Le exigí. Y él. Aterrorizado. Obedeció. Dentro. Más tesoros traicionados, un mechón de pelo de Rubén atado con hilo rojo. Un boceto mío que él había dibujado dormido. Y una carta mía. Arrugada. Donde le prometía, te esperaré toda la vida. Aunque Córdoba nos mate. El shock me dejó sordo al mundo. Grité al chico hasta que confesó, un contacto en el mercado negro de antigüedades le había pasado los objetos. Diciendo que eran recuerdos de un amor fallido de un rico. El nombre, Ricardo Mendoza. Mi hermano. El que me había criado como a un hijo después de la muerte de padre. El que juró protegerme. Lo arrastré hasta mi coche. Lo até con mi corbata. Y conduje de vuelta a la ciudad. La foto que mandóme en el bolsillo como un hierro al rojo. Rubén había desaparecido meses atrás. Después de una pelea donde le rogué que se quedara. Pero él dijo, no puedo ser tu secreto eterno. Javier. Pensé que se había ido a Madrid. A lamer heridas. Ahora sabía, Ricardo lo había ahuyentado. Vendiendo pedazos de nosotros como si fuéramos mercancía defectuosa. Llegué a la finca al amanecer. El Guadalquivir plateado testigo de mi furia.
El ladrón esperaba en el maletero, gimoteando. Pero yo no lo oía. Subí las escaleras de mármol. Irrumpí en el despacho de Ricardo. Él estaba allí, revisando facturas. Con esa calma de Patricio. Hermano, dijo, levantando la vista. Le lancé la foto a la cara. ¿Esto es protección? ¿Vender mi vida por mantener la fachada? Él palideció. Pero se recompuso rápido. Javier. Era por tu bien. Ese hombre te destruía. La familia. Lo interrumpí con un puñetazo que no le di. Porque el dolor en mi pecho era peor que cualquier golpe. Tú lo echaste. Lo obligaste a irse. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez vi el abismo en sus ojos, no odio, sino miedo. Miedo a perder el imperio que padre nos dejó. Miedo a que mi debilidad lo contaminara todo. Me derrumbé en una silla. El mundo girando como un torbellino de vendimia. Ricardo confesó en susurros, había confrontado a Rubén en su piso. Amenazándolo con deportación falsa. Rubén era de origen humilde. Con papeles dudosos. Y luego, en un arrebato de pánico, había revuelto sus cosas, guardando pruebas para protegerme. Pero el miedo lo traicionó, vendió los objetos a un prestamista para cubrir deudas ocultas de la empresa. Deudas que yo ignoraba. Pensé que así olvidarías. Murmuró. Olvidar. Como si el amor fuera un mal hábito. El silencio que siguió fue ensordecedor, yo. Tetanizado. Sintiendo como el lazo fraternal se rompía como un cristal bajo el pie. No grité más. Solo me levanté. Dejándolo con su culpa. Y salí a la luz del alba. Donde Córdoba despertaba indiferente. El punto de quiebre me dejó hueco. Como un barril vacío después de la prensa. Días borrosos siguieron, liberé al ladrón con una advertencia y un fajo de billetes. No por piedad, sino porque su estupidez era el menor de los males. Busqué a Rubén en vano, llamadas a galerías en Granada. Mensajes a amigos en Sevilla. Pero cada puerta cerrada era un eco de mi propia soledad. Ricardo intentó reparar, visitas nocturnas a mi piso en el centro. Con botellas de amontillado y excusas envueltas en paternalismo. Perdóname, Javier. Fue un error de juicio. Yo lo escuchaba desde la puerta. El corazón un nudo de hielo. Error de juicio es subestimar el amor. Ricardo. Tú lo mataste. Cerraba la puerta. ¿Y en la oscuridad? Lloraba no por él, sino por el niño que fui. El que confiaba en su hermano mayor como en un dios. La ciudad se volvió enemiga, cada patio florido me recordaba besos perdidos. Cada puente sobre el río. Promesas ahogadas. Me sumergí en el trabajo. Supervisando cosechas con una frialdad que asustaba a los jornaleros. El señorito Javier está poseído. Murmuraban. Y lo estaba, por la rabia que no explotaba. Por el vacío que Rubén dejó como una herida abierta. Soñaba con él, su risa en la feria. Su cuerpo cálido contra el mío en noches de tormenta. Despertaba sudando. Tocándome como un ladrón en mi propia piel. Susurrando su nombre al vacío. La depresión se instaló sutil. Como la niebla otoñal, apetito perdido. Insomnio que me hacía vagar por la mezquita a medianoche. Buscando respuestas en los arcos de herradura que habían visto siglos de amores prohibidos. Pero en ese fondo. Algo germinó, una semilla de rebeldía.
Encontré una nota arrugada en la bolsa del ladrón que no había visto, la dirección de un taller de arte en las afueras, donde Rubén había expuesto una vez. Conduje allí una tarde de lluvia torrencial. El limpiaparabrisas luchando contra el diluvio como mi mente contra el pánico. El lugar era un caos de lienzos y olores a trementina, un colectivo de artistas marginados. Gays. Gitanos. Inmigrantes. Todos huyendo de la Córdoba oficial. Rubén pasó por aquí hace 3 meses. Me dijo una mujer con tatuajes de rosas espinosas. Dijo que iba a Barcelona. A empezar de cero. Dejó esto para ti. Era un cuadro pequeño, yo. Retratado como un guerrero andaluz. Con el Guadalquivir a mis pies y una corona de olivos en la cabeza. En el reverso, no luches solo. Ama sin cadenas. R. Lloré allí. Entre extraños que me abrazaron sin preguntas. El primer contacto humano en semanas. No era redención. Pero era un puente, hacia mí mismo. Volví a la finca esa noche. Enfrenté a mi madre por primera vez. Mamá. Amé a un hombre. Y lo perdí por miedo. Ella se persignó. Pero en sus ojos vino rechazo. Sino un dolor antiguo, hijo. Yo también guardé secretos. Tu padre. Nunca supo quién era yo de verdad. Su confesión. Frágil como una hostia. Rompió algo en mí. No todo estaba perdido, solo enterrado. El clímax no fue un estruendo de ópera, sino un susurro en la quietud de una bodega. Ricardo me citó allí una noche de noviembre. Entre barricas que olían a roble y a tiempo envejecido. Vendamos la empresa. Dijo. Voz quebrada. No por ti. Sino porque no soporto ser el villano. Lo miré. El hombre que una vez admiré reducido a un cascarón, ojeras profundas. Manos temblorosas sosteniendo un vaso de fino. No se trata de dinero. Ricardo. Se trata de que me robaste la verdad. ¿Hablé entonces? Palabras que había reprimido como vino en botella, de las noches fingiendo sonrisas en cenas familiares. De los besos robados que valían más que cualquier herencia. De cómo su protección era una jaula dorada que me asfixiaba. Te amaba como a un padre. Pero elegiste el linaje sobre el hermano. Y por eso, te elijo a ti ahora, no como socio, sino como alguien que debe aprender a perder. Él no gritó. No se defendió. Solo asintió. Lágrimas surcando su rostro curtido, fui un cobarde. Javier. Por favor. Déjame enmendarlo. Le tendí la mano. No por perdón pleno, eso vendría después. O nunca. Sino por el lazo que la sangre forja. Frágil pero irrompible. Salimos a la noche estrellada. El aire cargado de jazmín invernal. Y por primera vez. Caminamos como iguales. Sin máscaras. No era un final hollywoodense, era real. Andaluz, crudo. Con regusto a hiel. Pero con la promesa de un nuevo amanecer. Los meses siguientes fueron un tapiz de curaciones a medias. Ricardo vendió parte de las acciones. Diversificando la empresa hacia turismo LGTB en Córdoba, patios inclusivos. Rutas de historia queer por la judería. Un gesto que no borraba el daño. Pero lo transformaba en algo útil. Él pagó su precio, divorcio de su esposa. Que no toleró la mancha en la familia. Y noches de insomnio confesadas en llamadas a medianoche.
Siento su ausencia como un fantasma. Me dijo una vez. Yo respondí, los fantasmas se exorcizan viviendo. No negando. Mi madre. En su rosario renovado. Incluyó oraciones por Rubén, que el Señor lo bendiga. Donde quiera que esté. Yo. Por fin. Empecé a vivir sin cadenas. Organicé una exposición en la mezquita, no la catedral, sino los salones adyacentes. Dedicada a amores invisibles, fotos de parejas como la nuestra. Lienzos de artistas como él. La ciudad murmuró. Algunos escupieron. Pero otros vinieron, jóvenes con banderas arcoíris. Madres curiosas. Hasta un obispo reformista que aplaudió en silencio. Encontré consuelo en un terapeuta de Sevilla. Sesiones donde desentrañé el nudo de vergüenza heredada. Y en amigos nuevos del colectivo. Que me enseñaron que el amor no es un secreto, sino un vino que se comparte. Rubén no volvió, al menos no aún. Pero su eco me guía, pinté mi propio mural en el puente romano. Un abrazo eterno bajo el sol cordobés. Con su firma al lado de la mía. No es victoria, es supervivencia digna. Hoy. Camino por las calles de Córdoba. El Guadalquivir fluyendo indiferente. Y me pregunto, ¿es el perdón un puente o una ilusión? Tal vez no importe. Lo que queda es esto, un hombre que ama sin pedir permiso. En una ciudad que, poco a poco, aprende a mirar sin juzgar. Y en el fondo, una foto guardada no como herida, sino como recordatorio, el amor. Robado o no, siempre encuentra su camino de vuelta. Pensé que el amor era un refugio eterno. Un nido donde Rubén y yo podíamos escondernos de las miradas torcidas de Córdoba. Hasta que esa noche, con las manos temblorosas, revisé la bolsa de un ladrón y encontré la foto que nos unía, nosotros dos. Besándonos bajo el puente romano. Con la fecha de nuestra última promesa grabada en el reverso. Aquella imagen no solo robó mi aliento, sino que destapó el abismo de mentiras que mi familia había cavado a mi alrededor, obligándome a elegir entre el hombre que amaba y el legado que me asfixiaba. Me quedé paralizado. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa en las venas. Mientras el ladrón, un chico flaco con ojos de rata, me suplicaba piedad en el callejón oscuro. ¿De dónde sacaste esto?, le grité, agitando la foto como si fuera una sentencia de muerte. Él balbuceó algo sobre un mercadillo en las afueras. Pero yo sabía la verdad, esa foto era el último hilo que me ataba a Rubén. Desaparecido hace 6 meses. Y ahora estaba en manos de un desconocido porque alguien en mi propia sangre la había vendido como basura. El shock me golpeó como un mazazo en la nuca, mi hermano mayor. Ricardo. El heredero perfecto de la fortuna familiar. El que siempre me había mirado con esa sonrisa condescendiente. Era el único que conocía la existencia de esa foto. ¿Y si él la había filtrado? ¿Qué más había traicionado? En ese instante, juré que desenterraría cada secreto. Aunque eso significara quemar los puentes que me quedaban en esta ciudad de piedra y ortodoxia. Me llamo Javier. Aunque en los círculos de Córdoba me conocen como el hijo menor de los Mendoza. Dueños de viñedos que se extienden como venas verdes por las colinas de la sierra. Tengo 32 años. Una barba incipiente que nunca logro domar del todo y ojos castaños que, según Rubén, guardan el secreto de un río subterráneo, calmados en la superficie, pero furiosos debajo. Rubén era mi todo, un artista callejero con manos que olían a óleo y a jazmín. 20 años mayor que yo. Con una risa que resonaba como el eco en la mezquita.
Nos conocimos en una feria de mayo, cuando él pintaba un mural improvisado en la Plaza de las Tendillas. Y yo, huyendo de una cena familiar asfixiante, me detuve a mirarlo. Pintas como si el mundo se acabara mañana, le dije. Él sonrió, manchado de azul hasta los codos, y respondió, porque para los que amamos en las sombras, cada trazo es un grito. Nuestra relación era un baile precario en los márgenes de Córdoba, besos robados en los patios floridos de la Judería. Noches en su diminuto piso en el barrio San Basilio, donde el Guadalquivir murmuraba bendiciones bajo la ventana. Pero mi familia. Dios. Mi familia era un yugo de oro macizo. Mi padre, muerto hace una década, había construido un imperio vinícola sobre la base de tradiciones inquebrantables, hombres que se casan con mujeres, herederos que perpetúan el linaje, y secretos que se entierran más profundo que las raíces de los olivos. Ricardo, mi hermano, era el guardián de esa fortaleza, alto, impecable en sus trajes a medida, con una esposa devota y 2 hijos que lo idolatraban. Él me toleraba. O eso creía yo. Como a un capricho excéntrico del menor, el que exploraba el mundo antes de sentar cabeza. Rubén y yo sabíamos que no duraría. Él, con su pasado de amores rotos en Madrid y Barcelona, me advertía, el amor gay en Andalucía es como un vino añejo, exquisito, pero siempre con un regusto amargo de rechazo. Yo lo ignoraba, aferrándome a la ilusión de que mi fortuna podría comprar la aceptación. Pagaba sus deudas, financiaba sus exposiciones fallidas. Y en cambio, él me daba la libertad de ser yo, no el heredero, sino Javier, el hombre que lloraba en sus brazos después de una bronca familiar. Nuestra falta era simple y brutal, yo anhelaba visibilidad. Él pedía discreción. No luches contra molinos. Amor, me decía, citando a Cervantes con esa ironía andaluza que me desarmaba. Pero yo luchaba. En silencio. Porque cada mirada furtiva en la calle, cada susurro en las bodegas, me recordaba que nuestro amor era un delito no escrito en el Código Penal, pero grabado en el alma colectiva de Córdoba. La Vica CH empezó a filtrarse como vino agrio en una barrica rota, pequeñas humillaciones que se acumulaban como polvo en los patios. Ricardo, siempre el mediador, me presionaba para asentarme. Javier, la empresa necesita estabilidad. Encuentra una mujer decente, como hizo tu primo en Sevilla. Sus palabras eran suaves, pero cortaban como cuchillos serrados. Yo asentía, tragándome la bilis, y corría a los brazos de Rubén, donde él me curaba con besos que sabían a tabaco y a rebeldía. Pero Rubén también cargaba su cruz, rechazado por su propia familia gitana en las afueras, donde el honor se medía en alianzas heterosexuales. Él pintaba su dolor en lienzos que vendía por migajas. Somos parias con suerte, me decía, mientras yo le pasaba billetes arrugados de mi bolsillo. Las tensiones crecían en capas invisibles. En las cenas familiares en nuestra finca de Montilla, yo era el bufón, el que contaba anécdotas de viajes, el que reía más fuerte para tapar el vacío. Mi madre, con su rosario eterno y su devoción a la Virgen de la Fuensanta, me lanzaba miradas de lástima, como si mi soltería fuera una enfermedad curable. Hijo, el Señor te ha bendecido con tanto. No lo desperdicies en frivolidades. Frivolidades. Esa palabra me quemaba la lengua.
Una noche. Después de una de esas veladas, Rubén y yo discutimos en su piso. No puedo seguir fingiendo. Rubén. Quiero gritar que te amo desde el campanario de la mezquita. Él se rió. Amargo, grita. Javier. Y verás cómo Córdoba te crucifica. Yo ya lo viví, mi hermano me echó de casa por un beso robado en una boda. Me callé. Avergonzado. Y esa noche dormimos espalda con espalda. El silencio más pesado que cualquier tormenta del Guadalquivir. La de Nenén se volvió rutina, yo. Ahogando mi rabia en botellas de Pedro Ximénez. Él. Desapareciendo en maratones de pintura hasta el amanecer. Las heridas se infectaban en silencio. Una vez. En un bar de la Axerquía. Un grupo de borrachos nos vio tomados de la mano bajo la mesa. Maricones de mierda. Gritó uno. Lanzando una cerveza. Rubén se levantó. Sereno como un torero. Y les dijo, el amor no se mide en insultos. Cabrones. Salimos ilesos. Pero yo temblaba horas después. Imaginando a mi familia enterándose. Rubén lo notó y me abrazó, soportamos. Amor. Por nosotros. Soportar. Esa era nuestra oración diaria. Un mantra que nos unía y nos rompía a partes iguales. Pero el verdadero veneno era Ricardo. Él sabía de Rubén. Por un descuido mío, una foto en mi móvil que vio durante una visita a la oficina. Hermano. Eso no es vida para ti. Me dijo entonces. Con voz de confesor. La familia primero. Piensa en el escándalo. No lo denunció. O eso creí. Pero empezó a sabotear en lo sutil, retrasando transferencias de dinero que yo enviaba a Rubén. Murmurando a mi madre sobre mis amigos extraños. Yo lo ignoraba. Atribuyéndolo a su rigidez de empresario. Pero cada acto era una astilla bajo la piel. Acumulando pus hasta que la llaga supurara. En esas semanas, Rubén se volvió distante. Como si oliera la traición en el aire. Siento que nos vigilan. Me confesó una noche. Mientras fumábamos en el balcón overlooking el río. Yo lo negué. Pero el miedo se instaló en mi pecho como una niebla matutina. Seguíamos amándonos con fiereza noches de sexo que eran batallas ganadas. Donde su cuerpo era mi mapa de escape. Pero el silencio entre nosotros crecía. Un abismo que ninguno nombraba. Yo sacrificaba pedazos de mí, mentiras a mi madre. Horas extras en la bodega para probar mi compromiso. Todo por mantener el frágil equilibrio. Rubén. Por su parte. Rechazó una oferta de galería en Granada porque no te dejaré solo aquí. HY sin. IMLNG. Tolerancia. Palabras que nos definían. Pero que me dejaban con un vacío que ni el vino podía llenar. Y entonces. La noche que lo cambió todo, volvía de una catá en rute. El coche zigzagueando por carreteras oscuras. Cuando un tipo en moto me cortó el paso en un cruce solitario. Pensé en un robo rutinario, Córdoba no es inmune a la desesperación. Pero él era torpe. Un chaval de no más de 20. Con acento del extrarradio. Me apuntó con un cuchillo oxidado, la cartera y el reloj. Rápido. Le di lo que pedía. Pero en el forcejeo. Su mochila se abrió y algo cayó, una foto Polaroid. Descolorida por el tiempo. De Rubén y yo riendo en la feria de los caballos. Con una nota en el reverso, vende esto.
Es valioso para los Mendoza. El mundo se detuvo. El ladrón huyó. Pero yo recogí la foto. Las manos heladas a pesar del calor de agosto. ¿Valioso para los Mendoza? Solo Ricardo podía haberlo dicho. Corrí tras el chico. Lo alcancé en un callejón detrás de la estación de tren, donde jadeaba contra una pared grafiteada con frases de amor prohibido. Dame la bolsa. Le exigí. Y él, aterrorizado, obedeció. Dentro. Más tesoros traicionados, un mechón de pelo de Rubén atado con hilo rojo. Un boceto mío que él había dibujado dormido. Y una carta mía. Arrugada. Donde le prometía, te esperaré toda la vida. Aunque Córdoba nos mate. El shock me dejó sordo al mundo. Grité al chico hasta que confesó, un contacto en el mercado negro de antigüedades le había pasado los objetos, diciendo que eran recuerdos de un amor fallido de un rico. El nombre, Ricardo Mendoza. Mi hermano. El que me había criado como a un hijo después de la muerte de padre. El que juró protegerme. Lo arrastré hasta mi coche. Lo até con mi corbata. Y conduje de vuelta a la ciudad. La foto quemándome en el bolsillo como un hierro al rojo. Rubén había desaparecido meses atrás. Después de una pelea donde le rogué que se quedara. Pero él dijo, no puedo ser tu secreto eterno. Javier. Pensé que se había ido a Madrid. A lamer heridas. Ahora sabía, Ricardo lo había ahuyentado. Vendiendo pedazos de nosotros como si fuéramos mercancía defectuosa. Llegué a la finca al amanecer. El Guadalquivir plateado testigo de mi furia. El ladrón esperaba en el maletero. Gimoteando. Pero yo no lo oía. Subí las escaleras de mármol. Irrumpí en el despacho de Ricardo. Él estaba allí. Revisando facturas. Con esa calma de Patricio. Hermano. Dijo. Levantando la vista. Le lancé la foto a la cara, ¿esto es protección? ¿Vender mi vida por mantener la fachada? Él palideció. Pero se recompuso rápido, Javier. Era por tu bien. Ese hombre te destruía. La familia. Lo interrumpí con un puñetazo que no le di. Porque el dolor en mi pecho era peor que cualquier golpe. Tú lo echaste. Lo obligaste a irse. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez. Vi el abismo en sus ojos, no odio. Sino miedo. Miedo a perder el imperio que padre nos dejó. Miedo a que mi debilidad lo contaminara todo. Me derrumbé en una silla. El mundo girando como un torbellino de vendimia. Ricardo confesó en susurros, había confrontado a Rubén en su piso. Amenazándolo con deportación falsa, Rubén era de origen humilde. Con papeles dudosos. Y luego. En un arrebato de pánico. Había revuelto sus cosas. Guardando pruebas para protegerme. Pero el miedo lo traicionó, vendió los objetos a un prestamista para cubrir deudas ocultas de la empresa. Deudas que yo ignoraba. Pensé que así olvidarías. Murmuró. Olvidar. Como si el amor fuera un mal hábito. El silencio que siguió fue ensordecedor, y yo. Tetanizado. Sintiendo como el lazo fraternal se rompía como un cristal bajo el pie. No grité más. Solo me levanté. Dejándolo con su culpa. Y salí a la luz del alba. Donde Córdoba despertaba indiferente. El punto de quiebre me dejó hueco. Como un barril vacío después de la prensa.
Días borrosos siguieron, liberé al ladrón con una advertencia y un fajo de billetes. No por piedad, sino porque su estupidez era el menor de los males. Busqué a Rubén en vano, llamadas a galerías en Granada. Mensajes a amigos en Sevilla. Pero cada puerta cerrada era un eco de mi propia soledad. Ricardo intentó reparar, visitas nocturnas a mi piso en el centro, con botellas de amontillado y excusas envueltas en paternalismo. Perdóname, Javier. Fue un error de juicio. Yo lo escuchaba desde la puerta. El corazón un nudo de hielo, error de juicio es subestimar el amor. Ricardo. Tú lo mataste. Cerraba la puerta. ¿Y en la oscuridad? Lloraba no por él, sino por el niño que fui. El que confiaba en su hermano mayor como en un dios. La ciudad se volvió enemiga, cada patio florido me recordaba besos perdidos. Cada puente sobre el río. Promesas ahogadas. Me sumergí en el trabajo, supervisando cosechas con una frialdad que asustaba a los jornaleros. El señorito Javier está poseído, murmuraban. Y lo estaba, por la rabia que no explotaba. Por el vacío que Rubén dejó como una herida abierta. Soñaba con él, su risa en la feria. Su cuerpo cálido contra el mío en noches de tormenta. Despertaba sudando, tocándome como un ladrón en mi propia piel. Susurrando su nombre al vacío. La depresión se instaló sutil. Como la niebla otoñal, apetito perdido. Insomnio que me hacía vagar por la mezquita a medianoche, buscando respuestas en los arcos de herradura que habían visto siglos de amores prohibidos. Pero en ese fondo, algo germinó, una semilla de rebeldía. Encontré una nota arrugada en la bolsa del ladrón que no había visto, la dirección de un taller de arte en las afueras, donde Rubén había expuesto una vez. Conduje allí una tarde de lluvia torrencial. El limpiaparabrisas luchando contra el diluvio como mi mente contra el pánico. El lugar era un caos de lienzos y olores a trementina, un colectivo de artistas marginados. Gays. Gitanos. Inmigrantes. Todos huyendo de la Córdoba oficial. Rubén pasó por aquí hace 3 meses. Me dijo una mujer con tatuajes de rosas espinosas. Dijo que iba a Barcelona. A empezar de cero. Dejó esto para ti. Era un cuadro pequeño, yo. Retratado como un guerrero andaluz. Con el Guadalquivir a mis pies y una corona de olivos en la cabeza. En el reverso, no luches solo. Ama sin cadenas. R. Lloré allí. Entre extraños que me abrazaron sin preguntas. El primer contacto humano en semanas. No era redención. Pero era un puente, hacia mí mismo. Volví a la finca esa noche. Enfrenté a mi madre por primera vez. Mamá. Amé a un hombre. Y lo perdí por miedo. Ella se persignó. Pero en sus ojos vino rechazo. Sino un dolor antiguo, hijo. Yo también guardé secretos. Tu padre. Nunca supo quién era yo de verdad. Su confesión. Frágil como una hostia. Rompió algo en mí. No todo estaba perdido, solo enterrado. Los días se volvieron un limbo de decisiones a medias. Ricardo. Atormentado. Empezó a delegar responsabilidades en mí. Como si ceder poder pudiera expiar su traición. Toma las riendas. Javier. Muéstrame cómo liderar con verdad. Yo aceptaba. Pero con recelo, cada firma en un contrato era un recordatorio de que la confianza se reconstruye gota a gota.
como el vino en las barricas. Paseábamos por los viñedos al atardecer. Hablando de padre, su rigidez. Su amor callado. Y por primera vez, Ricardo confesó su propio vacío: me casé por deber. No por fuego. Envidio tu pasión. Aunque me aterrorice. Sus palabras eran un bálsamo parcial. Pero suficiente para que no lo odiara del todo. Mientras, el colectivo de artistas se convirtió en mi refugio. Volví al taller. Pintando por primera vez, trazos torpes de Rubén. De Córdoba como cárcel y cuna. Tienes rabia en los dedos. Me dijo la mujer de los tatuajes. Lola. Úsala. No la dejes pudrirse. Sus consejos eran crudos. Andaluces, el amor queer aquí es como el flamenco, duele. Pero libera. Me uní a reuniones clandestinas en sótanos de la Calahorra, donde compartíamos historias, rechazos familiares, palizas en callejones, y planeábamos visibilidad, murales en el casco antiguo, charlas en la universidad. No era activismo ruidoso, era resistencia callada. Como el rumor del río bajo los puentes. Rubén seguía siendo un fantasma benevolente. Encontré más pistas: un post en una red social de un amigo común. Una foto borrosa de él en una galería de Barcelona. Sonriendo con un nuevo lienzo. ¿Vuelve?, pregunté en un mensaje anónimo. La respuesta: cuando esté listo. Dile que Córdoba lo espera. Pero no lo ata. Aquello me dolió y sanó a la vez. Él vivía libre, mientras yo tejía mi propia libertad. La tensión con Ricardo escaló en una cena familiar navideña. Bajo luces de bombillas en el patio. Mi madre, más frágil, sirvió gazpacho frío, los sobrinos correteaban. Ricardo, con voz temblorosa, anunció: Javier dirigirá el nuevo proyecto, Viñedos Inclusivos. Para todos. Silencio. Mi tía, devota como un muro, soltó: ¿inclusivos? ¿Para qué gente? Él la miró fijo: para gente como mi hermano. Gente que ama sin vergüenza. El aire se espesó como mosto fermentando. Yo hablé entonces. Voz firme: amo a un hombre llamado Rubén. ¿Y si eso rompe la familia? Que se rompa. Prefiero ruinas honestas a un palacio de mentiras. Mi madre lloró, Ricardo asintió. Orgulloso y roto. Fue el primer paso, no perdón, sino verdad compartida. En las semanas siguientes, el precio se cobró. Ricardo enfrentó demandas de accionistas conservadores que amenazaron boicot. Él las enfrentó con datos: el amor genera riqueza. No la destruye. Perdió amigos de la alta sociedad, que lo tildaban de traidor al linaje. Duele más que imaginaba. Me confesó en un bar de La Victoria, bebiendo solo agua. Yo respondí: el dolor es el precio de la integridad. Paga. Y libérate. Yo. Meanwhile, empecé terapia en una clínica discreta de Sevilla, sesiones virtuales donde desmenuzaba el trauma. El miedo internalizado de ser el otro. Tu familia te moldeó como arcilla. Pero tú eres el alfarero ahora, dijo el terapeuta. Verdad simple, pero liberadora. Salí de allí con ejercicios: escribir cartas a Rubén no enviadas. Caminar solo por el río al alba. Afirmando en voz alta: soy Javier. Y mi amor es válido.
Córdoba. Lentamente. Respondía. Un artículo en el diario Córdoba sobre clamores ocultos en la historia califal citó mi nombre, respuestas mixtas. Pero un flujo de correos de jóvenes, gracias por mostrar que no estamos solos. Era pequeño. Pero real, grietas en el muro de silencio. El clímax no fue un estruendo de ópera, sino un susurro en la quietud de una bodega. Ricardo me citó allí una noche de noviembre. Entre barricas que olían a roble y a tiempo envejecido. Vendamos la empresa, dijo. Voz quebrada. No por ti, sino porque no soporto ser el villano. Lo miré. El hombre que una vez admiré reducido a un cascarón, ojeras profundas. Manos temblorosas sosteniendo un vaso de fino. No se trata de dinero, Ricardo. Se trata de que me robaste la verdad. ¿Hablé entonces? Palabras que había reprimido como vino en botella, de las noches fingiendo sonrisas en cenas familiares. De los besos robados que valían más que cualquier herencia. De cómo su protección era una jaula dorada que me asfixiaba. Te amaba como a un padre. Pero elegiste el linaje sobre el hermano. Y por eso, te elijo a ti ahora, no como socio, sino como alguien que debe aprender a perder. Él no gritó. No se defendió. Solo asintió. Lágrimas surcando su rostro curtido, fui un cobarde. Javier. Por favor. Déjame enmendarlo. Le tendí la mano. No por perdón pleno, eso vendría después. O nunca. Sino por el lazo que la sangre forja. Frágil pero irrompible. Salimos a la noche estrellada. El aire cargado de jazmín invernal. Y por primera vez, caminamos como iguales. Sin máscaras. No era un final hollywoodense, era real. Andaluz, crudo. Con regusto a hiel. Pero con la promesa de un nuevo amanecer. En los días que siguieron, la catarsis se extendió como ondas en el Guadalquivir. Organicé la exposición en los salones de la mezquita, Sombras de Olivo. Un tributo a amores queer en Córdoba. Lienzos de Rubén prestados de amigos. Fotos mías impresas en gran formato. Poemas recitados por Lola y el colectivo. La noche de la inauguración. Bajo arcos iluminados por velas. La sala bullía, curiosos. Aliados. Haters disfrazados de escépticos. Ricardo llegó solo. Sin esposa. Y colgó su donación, un cheque para becas artísticas LGTB. ¿Por Rubén? Murmuró al oído. Yo asentí. El nudo en la garganta disolviéndose en gratitud tentativa. Un Eclair gritó desde la puerta, «Esto es una abominación en casa de Dios». El silencio cayó como una capa de nieve. Me adelanté. Micrófono en mano, la mezquita es de Alá. No de odios. Y Alá ama a todos. Incluso a los que besan igual. Aplausos dispersos. Pero crecientes, el hombre se fue. Y con él. Un peso mío. Esa noche. Besé a un voluntario del colectivo Un Beso Casto. Público. No por romance. Sino por declaración, esto soy yo. Acéptenlo o váyanse. Ricardo. ¿En privado? Pagó más, una carta a la familia extendida. Admitiendo su rol en la desaparición de Rubén. Pidiendo perdón por perpetuar el silencio. Respuestas variadas, mi tía lo desheredó emocionalmente. Pero un primo de Sevilla envió apoyo, me alegro de que seas libre. Tío.
Él lo leyó en voz alta para mí. Voz entrecortada, pensé que me rompería. Pero duele menos que mentir. Mi curación era paralela. Orgánica. Viajé a Barcelona un fin de semana. No para buscar a Rubén, eso sería invadir su paz. Sino para verlo en su elemento, calles vibrantes. Galerías donde el amor gay era cartelera. No secreto. Caminé por el barrio gótico. Imaginándolo allí. Y escribí en un café, te extraño. Pero te libero. Vuelve si quieres. Quédate si necesitas. No envié la carta, la quemé en la playa de la Barceloneta. Cenizas al viento mediterráneo. Fue mi ritual, soltar. No aferrar. De vuelta en Córdoba. La vida se normalizó con bordes suaves. Mi madre y yo cocinábamos juntos paella con conejo. Hablando de todo menos de fe. Y ella colgó una bandera arcoíris discreta en su balcón. Por ti. Hijo. Y por el que te hizo feliz. Ricardo y yo reconstruimos la empresa, viñedos con etiquetas Amor sin fronteras. Vendimia inclusiva donde jornaleros LGTB eran bienvenidos. Ventas subieron, el escándalo se convirtió en marca. Pero el verdadero clímax fue interno, una mañana de primavera. Solo en el puente romano. Grité al río, te amo. Rubén. Y no me avergüenzo. El eco rebotó en las piedras milenarias. Y lloré de alivio. No era dramático, era necesario. Elegí vivir. No sobrevivir. Los meses siguientes fueron un tapiz de curaciones a medias. Ricardo vendió parte de las acciones. Diversificando la empresa hacia turismo LGTB en Córdoba, patios inclusivos. Rutas de historia queer por la judería. Un gesto que no borraba el daño. Pero lo transformaba en algo útil. Él pagó su precio, divorcio de su esposa. Que no toleró la mancha en la familia. Y noches de insomnio confesadas en llamadas a medianoche. Siento su ausencia como un fantasma. Me dijo una vez. Yo respondí, los fantasmas se exorcizan viviendo. No negando. Mi madre. En su rosario renovado. Incluyó oraciones por Rubén, que el Señor lo bendiga. Donde quiera que esté. Yo. Por fin. Empecé a vivir sin cadenas. Organicé una exposición en la mezquita, no la catedral. Sino los salones adyacentes. Dedicada a amores invisibles, fotos de parejas como la nuestra. Lienzos de artistas como él. La ciudad murmuró. Algunos escupieron. Pero otros vinieron, jóvenes con banderas arcoíris. Madres curiosas. Hasta un obispo reformista que aplaudió en silencio. Encontré consuelo en un terapeuta de Sevilla. Sesiones donde desentrañé el nudo de vergüenza heredada. Y en amigos nuevos del colectivo. Que me enseñaron que el amor no es un secreto. Sino un vino que se comparte. Rubén no volvió, al menos no aún. Pero su eco me guía, pinté mi propio mural en el puente romano. Un abrazo eterno bajo el sol cordobés. Con su firma al lado de la mía. No es victoria, es supervivencia digna. Hoy. Camino por las calles de Córdoba. El Guadalquivir fluyendo indiferente. Y me pregunto, ¿es el perdón un puente o una ilusión? Tal vez no importe. Lo que queda es esto, un hombre que ama sin pedir permiso. En una ciudad que, poco a poco, aprende a mirar sin juzgar. Y en el fondo, una foto guardada no como herida, sino como recordatorio, el amor. Robado o no.
siempre encuentra su camino de vuelta. ¿Y si el ladrón fue el mensajero de la verdad? En Córdoba, donde los ríos susurran secretos antiguos, quizás el robo más grande sea el de nuestra propia autenticidad.